Tout moun, on bèl bonjou, an jòdi jédi 10 aou 2023. Nou ka kontinyé é nou ja prèskè fin lèson niméwo 7 la sa, kò a Kris la ki ka fè yonn. É pou jòdi-la, nou kay vwè grandi an Kris. Wi, sé sa menm, grandi an Kris. Éfézyen 4, vèsé 11 é 12, pa ni pwoblèm pou mwen ba zòt li. Sé li ki fè kè sé la prédikatè, kè dòt ka palé dè sa ki ka atann nou, kè dòt ka pòté bon nouvèl-la, kè dòt ka véyé si pèp a'y é ka aprann yo, pou kè dé sen sòti pou travay adan ministè-la, pou kè kò a Kris lévé. Nou ka priyé. Papa, édé nou a grandi adan fwa-la, adan tout lakonésans a Gason a'w. É pou sa, nou bizwen bon manjé-la, manjé solid la, vitamin a Papa-la. Nou tini kiyè, nou tini fouchèt, nou tini kouto, nou tini tou sa ki fo. Tou sa pa Lèspri-la. Alòs, nou ka fè lapriyè an nou é nou ka di'w, Papa, mèsi pou manjé-la, sa kè ou ka ban nou la. Kè i ban nou tout fòs-la, mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm. Nou ka koumansé an fwa menm épi on kèsyon. Ki danjé ki tini ki pé fè kè légliz krétyen-la pa ka, pé pa dévlopé'y, pé pa épanwi toutafètman? Éfézyen 4 vèsé 14 la té ka palé nou dè sa. I té ka di konsa, nou pé pa ankò dé timoun, timoun ki ka floté é kè sé van a tout kalité dè idéyoloji, téyori ka chayé, jan kè sé nonm-la pé kouyonné nou èvè plan a yo an mannyè miyélè. Mé monchè, Pòl ka santi sa. I ka santi on lanviwonnaj ki menm parèy ki tan nou la. La ou vwè kè tout sòt dè lidé, kon sé van a doktrin-la, é sa ki an plas pou pran lèspri an nou. An gran fransé, yo ka di sédui nou. Mwen anvi di kè i ka santi kè tou sa ka vin, tou sa ka vin toufé séla ki ka kwè la an Kris. É i ka sèvi épi twa menm imaj-la pou nou fè nou vwè danjé-la a téyori-la, idéyoloji-la ki aposta la. Prèmyé imaj-la kè i ka ban nou la, lè ou vwè kè séla ki poko pasé péryòd a ado la, yo poko dévlopé, dévlopé o nivo sikolojik la, o nivo a entèlèk la, oben a nivo a santiman a yo. É i ka di sa, i ka di sa, pou kè nou pa twouvé nou kè nou sé ankò dé timoun. Wi, sé sa prèmyé danjé-la, é nou ka konprann sa. Timoun-la, lidé a'y poko klè. Sé chèché kè i ka chèché a konprann. É dé pafwa, ka i ka fè, i ka gouté tou sa kè i ka twouvé douvan a li. É wi, kon yo ka di an fransé, i ka èkspérimanté tou sa i pasé anba lanmen a'y. Dézyèm danjé-la, danjé-la, sé lè ou vwè kè ou adan gran lanmè. Wi, monchè, lè ou vwè kè ou pa tini pyé ankò. Wi, nou ka lésé nou floté é chayé pa tout van a doktrin. Wè, monchè, vwal a'w gran ouvè, é ou kay la ou vwè kè van-la ka vanté. Sé on danjé. Twazyèm danjé-la, lèfèt kè dé moun ki tini entèlijans pou rivé atrapé sa kè yo ka atann, ében, sé moun-lasa kè yo ka kouyonné nou, yo ka kouyonné'w. Tout sé moun-lasa ki ka jwé on jé é ki toujou tini on kat anba lanmen a yo, on fasilité pou kouyonné nou. É la, monchè, Pòl ka pran mo grèk la, kubéa, adan sans-lasa kè i tini la dé jé a grenndé, si an pé di sa. É sa pou palé dè riz. Wè, lè ou vwè boug-la pli rizé ki on rèna, wè, i tini plis riz ki sa. É Pòl ka kwè kè lè ou vwè kè nou pa ka fè yonn, ki vé di lè ou vwè kè nou pa kay adan menm sans-la, lè ou vwè kè nou divizé, alòs, monchè, sa sé on érè ki grav. Mé i ka fè nou konprann kè sa ki ka ba kò-la manjé é ki ka fè'y grandi é ki ka rédé'y a tchenbé adan on lyonné, sa bon. Alòskè sa ki ka lasi é ki ka divizé, sa mové, wi, sa pa bon menm. Monchè, lè ou vwè kè ou ka ba sa ki pou mèt on divizyon, mèt on séparasyon, lè ou ka ba sa do a'w, é kè ou ka touné'w pou chèché jistèman a touné'w pou aprann dè sé don-la é kè ou pé apiyé'w si yo, nou pé alé, ou pé alé, lèspri a'w trankil. Éfézyen 4 vèsé 11 la. Alòs, nou ka grandi, ou ka grandi, nou ka pwogrésé, yo ka pwogrésé pou vré épanwisman krétyen-la, é yo ka jwé on wòl ki éfikas. É mwen anvi di'w kè yo sé dé aktè, nou sé dé aktè ki konnèt wòl an nou. Adan kò a Kris, nou konnèt ki wòl nou tini a jwé, Éfézyen 4 vèsé 12 é 13 la. Ou pé vwè osi Éfézyen 4 vèsé 15 é 16. Adan kò-lasa, monchè, é sé mwen ki ka di sa, ou ka jwé wòl a'w, mé ou pa ka fè wòl kè swadizan kè ou adan bon wòl a'w. Non, monchè, nou ka woulé, ou ka woulé pou Jézi Kris. Ou pa ka, nou pa ka woulé pou nou menm. Mé nou tini on lòt kèsyon, ki mannyè on légliz ki sen, ki vé di on légliz ki an bon santé, i ka fonksyoné kon on kò ki sen, ki vé di kon on kò ki an bon santé? Éfézyen 4 vèsé 15 é 16 ka ban nou répons-la. Zò ka sonjé, mé lè nou ka bay lavwa si vérité-la adan lanmou-la, sé lè kè nou ka grandi an tout jan, adan sila ki sé chèf-la, Kris. Sé dè li é èvè tout sé zanma a sèkou a'y kè tout kò-la byen maré é ki ka fè on tout ki solid, ka ralé kwasans a'y dapré fòs-la ki fo la pou chak sé pati a'y la, é ki ka élivé li menm adan lanmou-la. Adan Éfézyen 4 vèsé 1 a 16 la, Pòl ka plédé pou kè légliz-la lyanné. É i ka priyé pou séla ki ka kouté'y la, pou kè yo adan sa afon, mé afon menm. Malgré lèfèt kè linité-la sé an téyori kè sa sèten, zò ka sonjé sé pasaj-la, a sé on sèl, on sèl, on sèl la, sé sèt on sèl la, adan Éfézyen 4 vèsé 4 a 6 la. Ében, pou sa, fò nou travay rèd, monchè. Mé wi, fò nou pòté mannèv, ka fè mannèv pou kè Lèspri-la ki ka fè yonn la, zòt gadé'y, é sa épi zanma a lapè-la. Éfézyen 4 vèsé 3. Yonn adan sé biten-lasa pou nou mèt an plas pou kè lyanné-la i pran. Ében, fò nou sé dé manm a kò a Kris ki ka travay, ki pa la jis ka graté yo. É sé tou sa ki détayé adan Éfézyen 4 vèsé 7 a 16 la, ou li sa, zò ké vwè sa. Mé wi, nou chak nou risivwè gras-la dapré mizi a don a Kris. É wi, é sé dè li ankò on fwa, é èvè tout sé zanma a sèkou a'y, kè tout kò-la byen maré é ki ka fè on tout ki solid, ka ralé kwasans a'y dapré fòs-la ki fo la pou chak sé pati a'y la, é ki ka élivé'y li menm adan lanmou-la. Nou tout, monchè, nou té dwètèt trapé bénéfis a travay a sé apòt-la. Mé wi, sé prédikatè-la, yo travay. Sé pwofèt-la é sé évanjélis-la, é sé pastè dòktè-la. Éfézyen 4 vèsé 11 la. Mé wi, é yo tout, yo tout, yo ka travay kon sé ligaman-la ka travay. Yo tout, yo ka travay kon sé tandon-la ka travay. Yo tout, yo ka travay kon tou sa ki ka maré nou, ka tyenn nou maré. Éfézyen 4 vèsé 16. Tou sa ka jwé on wòl pou kè nou fè yonn, ka édé nou a grandi ansanm an Kris, ki sé tèt a kò-la. Éfézyen 4 vèsé 13 é vèsé 15 la. Mé monchè, ou pé di mwen a ki yo sé van a doktrin-lasa ki ka souflé si légliz an nou, adan légliz an nou, jòdi-la menm? É ki mannyè pou nou rété doubout solid kont yo? Ében, sé on envitasyon a pòté répons-la kè zòt tini la pou saba Sipètadyé. Alòs, chèché on koté, sé chèché on légliz advantis, zòt ké twouvé, vin épi répons a zòt, mé zòt pé osi pozé kèsyon. Nou ka bout konsa pou lèson-la é nou ka priyé Papa. Papa, èvè tout manjé solid-lasa, nou pé pa rété tou piti. Nou oblijé grandi. Nou pé pa dé timoun ka tété toujou. Nou tini dan ki ja ka pousé, sé an ki lèt kè nou ké bwè alò? Nou tini on kous é tini donbré, ki vé di kè tini difikilté. Mòn-la rèd, mòn-la long, é tini on pakèt fo pla. Nou an sèl é fo nou chanjé braké. Toupatou, a tout lè, nou pé ravitayé nou. Sa pa défandi, okontrè, nou pa adan nenpòt ki jan dè kous. Kous-la pou gannyé sali-la. Mèsi anpil pou sé èsplikasyon a jòdi-la, sé imaj a jòdi-la adan pawòl a'w, an twèl ki an zafè a'y, épi koulè pou ban nou koulè adan lavi an nou lasa. Pa Lèspri-la, milimèt pa milimèt, fò fwa an nou grandi. Mèsi anpil pou jan kè ou ka gonflé fwa an nou pou nou pa krévé. Mwen priyé an non a Gason a'w, sé sa menm.